Pamiarsa, TPS 3R Bakti Pertiwi Desa Adat Bindu, Desa Mekar Buana, Abiansemal, Badung, sampun wénten duk 2010. TPS inucap dados pilot project majeng désa wiadin désa adat antuk ngamargiang TPS riantukan sida nees residu kantos 16% mawinan TPA suwung pacang matutup ring Désémber. Pengelola TPS 3R muatang mesin inseptor. Ketua TPS 3R Bakti Pertiwi Desa Adat Bindu, Gusti Ngurah Oka Mustika maosang, TPS 3R puniki sida kawangun ngawit saking Peraturan Gubernur Bali Nomor 47 Tahun 2019, indik strategi pengelolaan sampah berbasis sumber di desa, kelurahan, dan desa adat. TPS 3R puniki sampun wénten duk bulan Maret warsa 2020. Kawéntenan inucap pinaka kasumakenan samian angga pantaraning TPS 3R Bakti Pertiwi sareng Desa Adat Bindu ring sajeroning manggih Desa Kedas miwah Desa Galang. Pamargi inucap kadulurin antuk nglaksanayang sosialisasi majeng krama, indik pamilahan luu saking sumber utawi rumah tangga, pamilahan organik dados kompos, raris anorganik daur ulang tur kadol majeng pihak ketiga. TPS 3R ngayahin 282 KK, sané kakeniang prabéa 15.000 rupiah per KK. Nyabran rainannyané, luu sida kapupulang sawatara 300 kantos 700 kilo, raris ring pangrauh rainan, sida kantos aton araina. Kawéntenan luu organik 400 kilo araina, anorganik satusan kilo araina, miwah residu 100 kilo araina, antuk ngasilang kompos 750 abulan. Indik proses mupulang luu sampun munggah ring jadwal, inggih punika, raina Soma, Buda miwah Sukra antuk ngangkut luu organik, raris raina Anggara, Wrespati miwah Saniscara antuk ngangkut luu anorganik. Residu sané nénten dahat akéh kakutang ring TPA Regional Sarbagita Suwung, mawinan TPA Suwung pacang matutup ring Désémber jagi rauh. Paiketan dané ngaptiang majeng Pemerintah Kabupaten Badung, sida ngwantu ngicénin mesin insinerator. Boleh dibilang, beban kami yang harus kami pikirkan untuk mencarikan solusi menanggulangi sampah residu. Karena TPA Suwung Desember, mulai Desember katanya sudah akan ditutup paten. Paten akan ditutup. Nah, dari sana, kami mau tidak mau harus memikirkan jalan keluarnya untuk menangani, menanggulangi sampah residu. Kami sendiri di TPS 3R ini, karena kami masih skup kecil, kami hanya desa adat, terus terang aja untuk volume residu juga tidak begitu banyak, dan residu yang dihasilkan juga tidak ada yang barang aneh-aneh begitu, boleh dibilang barang aneh-aneh. Kalau dibakar dengan insinerator, alangkah baiknya, tetapi insinerator ini yang dengar biaya operasionalnya sangat tinggi sekali dan harganya juga lumayan tinggi. Nah, tiang berharap ke depan ini, khususnya Badung, DLHK Badung, agar bisa memikirkan, memberikan masing-masing TPS ini satu insinerator untuk menanggulangi sampah residu tersebut. Lianan punika, asil pupuk kompos ring TPS 3R Bakti Pertiwi, kemasan 5 kilogram mapangarga 7.500 rupiah, tur sampun kalimbakang majeng petani miwah dagang tanaman hias. Indrawan, Bali TV.